kui ma siin mõtisklen selle üle, et jättes nagu jättes sellise utoopia ja fantaasia ja mingid animatsioonid kõrvale, aga noh, päriselt ka ju, et kas siis, kui me vaatame näiteks mesilasi või vaatame sipelgaid, ehk et sellises koloonias elavad niisugust eluvormi, siis ega nad meist ju noh, süsteemi mõttes oluliselt ei erine, et seal on ju täpselt sama süsteem, et seal on kuninganna ja seal on siis teda teenida personal ja siis on ammed, kes toidavad õukonna järelkasvu ja siis on seal töömehed ja siis on sõdurid, kes kaitsevad seda kõik. Noh, kõik on see süsteem on täpselt sama, eks ju. Ja nüüd on nagu küsimus selles, et kas me oleme suutnud inimestena kopeerida nendelt imearmsatelt mesilindudelt ja nendelt töökatelt sipelgatelt selle parem osa või siis selle halvem osa, ehk et siis nii-öelda selle osa, kus me vajame nii palju kui võimalik ressurssi enda kätte, et kasvada suuremaks, olla võimsam ja vallutada siis nii-öelda noh, kogu mets või kogu liik ja mida iganes. Eks ju ma kardan, me oleme võtnud selle teise poole, mis tähendab seda, et me oleme üritamas kogu aeg laiendada oma reviiri, et noh, tõstame jällegi aeda edasi ja siis jälle edasi, et siis me suudame sellega nii-öelda noh, anda kuidagi sellist mõõdet. Ja siin on näiteks minu jaoks üks niisugune tore mõte sellest, et miks on riike vaja, kui sa küsid, et miks on riike vaja või mis on riigi funktsioon. Siis ma arvan, riigi funktsioon on, kui ma seletaksin seda oma väiksele pojale, et mis see riik siis on, siis ma seletaks seda niimoodi, et on olemas erinevad rahvad oma erinevate kultuuridega. Ühtede puhul, need on need, kes on suured rahvad, suurte miljonitesse, kümnetesse miljonitesse ulatuvad rahvahulgad, siis nende jaoks on just kui kogu aeg see niisugune territooriumi laiendamise vajadus, ehk et neid tekib nii palju, et ta võtab kogu aeg niisugust nii-öelda ala enda alla suuremat ja suuremat. Ja on need teised seal kõrval, kelle hulka ma arvan kuuluvad eestlased ja veel teised tillukesed rahvad, on see, et meil on see ala, kus me nii-öelda nagu toetume, kus me oma kanna kinnitame, on suhteliselt väike, see on see mingi 45512 ruutkilometrit. Järelikult ainukene võimalus siin silma paista, hakkama saada, areneda, evolutsiooni redelil järjest pulkavarre kõrgemale tõusta, on see, kui me kasvatame seda nii-öelda kõrgusesse. Ja see ongi nagu riikide funktsioon, ehk et ühed riigid, näiteks meie kõrval idanaaber, ajab seda poliitikat, meie tahame kogu seda, et noh, meie mõtlesime Skype'i välja, meie mõtlesime selle, et me vajame neid kõrgusi, me vajame neid tippe. Sellepärast me üritame aidata nii-öelda just kui nagu, noh, enda keskelt kogu aeg, et noh, kohe läheb esimene Eesti bänd, läheb Rootsi ja siis ta saab sama kuulsaks kui Appa ja siis kohe meie sportlased saavad noh, maailmameistriteks ja siis meie teadlased mõtlevad välja mingisuguse täiesti hullumeelse, et meil on see niisugune mõnus pürgimine ja ma ütlen seda ilma irooniat, nagu hea meelega, mul on uhke olla see rahvas ja see riik, kes on see väike pisikesel territooriumil, kes üritab seda niisugust peenikest teravat tippu teha nagu see Dubai Burj Khalifa, eks. Ja on teised, kes teevad seda siukest laiali aetud asja. Ja sinna ei ole midagi parata. Ja siis järelikult nii ongi, et selleks, et me näeksime, kui kaugele Venema oma piire liigutab, peaksime me tõusma järjest kõrgemale, et näha, kui kaugele see piir nii-öelda läheb. Eks ole, kas või Hiinani välja või läheb kaugemale, eks? Või tuleb ligemale. No, me peame seda kõike kõrgemalt nägema, mis tähendab seda, et haridus on jube oluline. Ja selleks, et sinna üles ei jõuda, et seal üleval tekiks nii-öelda hariduslik tipp, või mõistmine või arusam rahvuslik intelligents, siis selleks tuleb seda sealt altpoolt järjest nii-öelda ülespoole kogu aeg toetada. Ehk et kui seal üleval pool jääb hapnikku väheks või vett väheks, siis järelikult seal all mingid pumbad ei tööta. Mis tähendab seda, et täna millegi pärast need tüübid, kes peaksid pumpade eest vastutama, kujutavad ette, et nad on valitsus ja parlament ja president ja kujutavad ette, et nemad ongi seal tipus. Ja see ongi probleem. Et kui nad saaksid aru, et nemad on tegelikult need, kes peaksid siin kõige alumisel korrusel nende kiivrid peas, oransid vestid seljas vastutama selle eest, et kogu see eluks vajalik jõuaks sinna ülesse, kus on rahvuslike kultuurinähtuste absoluutsed tipud, kus on meie teadlased, kultuurikiht, kus on meie haridus, kus on meie teadus, kus on kõik see muu. Aga meil ei ole sellist arusaamist. Ja ma arvan, see on täna selline Eesti traagika, et... Mulle meeldiks väga, kui meie riigis oleks võimalus ja uhkus öelda seda, et mulle meeldib, et meie president, ma ei tea, lõikab võsa või peab põldu. Et selles suhtes on nagu kummaline mõelda, et vaata, kui Lennart Merist me räägime, kui
ekstraordinaarselt sellest huvitavast inimesest ja niisugune. Aga tegelikult on see, et kes ta oli enne presidendiks, presidendi ametisse astumist. Ta tegi selliseid, noh, Eesti asju, ta tegi need dokfilme ja rändas ja kirjutas raamat. Et ma tean, mis asi ta oli. Ma tean, mida ta loonud on. Ma olen nagu kursis tema asjadega, ma olen lugenud seda õbevalget. Ma tean, kes Lennart Meri oli. Ma tean, kes oli Arnold Rüütel. Ta oli põllumees, agronom, tegi ajas seda mingit maa asja. Aga siis tulid lihtsalt bürokraadid. Siis tulid lihtsalt ametnikud. Ja siis muutuski ühel hetkel nagu riik muutus selliseks bürooks. Kogu lugu, kogu probleem. Mm-hmm. Leidsime praegu siis vähemalt ühe lahenduse, mida peaks tegema, et võimu juurest olevad isikud tuleks vahetada päris inimeste vastu. Ja selleks on võimalik väga lihtsate vahenditega ja hästi seletatavate ja loogiliste vahenditega selleni jõuda. Mis tähendab seda, et kuidas me saame olla tõsiselt võetavad ise keskis. Kui me räägime sellest, et no kurat, see Putin on kaua tööpäeval olnud president Venemaal üle 20 aasta või? Just küll, jah. Just. Ja siis vaata meie riigikogusse. Seal on pooled vennad on istunud samamoodi 20 aastat. Miks me ei suuda vastu võtta sellist otsust, et see, kes on kaks koosseisu olnud, läheb nüüd tööle? Mm-hmm. Ja. No Sveitsis nii põhimõtteliselt on, et seal ei peagi inimesed kauem vastu, ei saagi olla. Et seal on minu mõelest on nagu sellistest väikestest asjadest hakkab see kõik peale. Täis pikkuses intervjuu ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot kindlasti ka teistega. Sakra patarei seal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukord, ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii roolirike ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla, aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.